Tungzang khua a kihal siang nading tawmin sam. A khualu kuang, a khuataw kuang, Tungzang khuahal kuate, Nakzang gal huh ding pai nuam a, pai phei thei vat lo a, a hehsuak a thaulawnte, CNF te ve. Hih pen i Zogam hi ve aw. Hih pen Zomi kamphen kul lote tuallenna hi ve aw. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong muak kik leuleu ing ei. Tuni pen i gen dih thu pawlkhat le i et dih video in ah, tulaitak i Kawlgam khuahun bek tham lo in ah i Zogam khuahun siat cihtakin ah sia in ah, Tonzang ah ZLC a kikap khit a nungsang ah thu tuamtuam la tuamtuam tam ci ni. Tadein a man tawh a man lo tawh, news a man tawh a man lo tawh, tua khit banah a khasiat huai mahmah, a lipkhap huai mahmah Nakzang khua kihalna vaite zong in ah a nungsang ah thu tuamtuam la tuamtuam tampi tak om hi in ah, i video bawlsate tungah zong i theihsa hi maw. I video bawlsate pawlkhat na en kik leu cin zong hih buaina tawh kisai i bawl video zong om. Tuni in ah zong pen hih lai ah Pu Suan Kim in ah ama i muhna ciang maw, ama i genna, Pu Suan Kim genna, Nakzang kihalna vai ahi zongin ah, hih Pidawta kihalna, Tedim kihalna, hih Pu Suan Kim i ama i genna kei tawh a kibangin ngaikhawm ni in ah, tulaitak pen i gensa mah bangin ah Z deihte in ah a dang teng ci mai ni, a deih loh khat uh pen siang gen mai leng supporter-te lam pan maw, makaite zong ci nai kei ni in ah, supporter-te lam pan pen Z deihte in ah a deih loh pen uh ko ci pia ko in ah mawhsiat gai pong mawk maw. Thuman hiam thuman lo hiam thei lo. Tua mah banga hih PDF Zoland deihte in ah Z-te pen ngawh suk ziau. Facebook tungah ten suk ziau cih khawng a kipan thu tuamtuam la tuamtuam tampi tak om. A man pen cih pen a thei lian zong om lo ei ve. Makai hih, makaite taktak in bel a tel vua le tel dih maw. Ahi hangin ah lai kisuahsak, lai kisuah pawlkhat pen thuman hi cih pen, thuman hi ci-a i san theih dih pen tawm mahmah. Ahi hangin ah i gen ngei mah bangin ah i khinkhai theih dih in ah maw, thu tampi tak ngai dih in ah, lai tampi tak sim leng pen damdam a ei le in ah kikhinkhai thei hi cih pen hih panin ah ken a tomin ah gen nuam pak ing in ah, tua lo pen i Zogam ah pen i sanggam Zote lam panin ah maw, CNF te tawh amau kipawl in ah thau ong tawi cih dan hoih ciangin ah buaihuaina tampi tak lakah tuni in ah hih i gam, khua kihalna maw, khua kihalna pawlkhat Tedim tawh Pidawta, Nakzang cih khawng, tun bang hi leh Buangmual cih khawng kihal ci leng tuate a kihalna hih ah Pu Suan Kim i muh dan le ama i khanman dan ci mai ni maw, ama i tuat dan, ama i gen video ngai ni in ah, tua ma deuh in ah hih Nakzang kihalna tawh kisai in ah Nakzang thu lian ahi lo maw. Nakzang khuang katup ciangin ah Pidawta khuami khat in ah a Facebook panin ah lai ong ten. Tua pen ken a masa in ah ong sim masa ning maw. In ah i hih khua kua hal cih pen a gen lian lo hangin ah i khanman theih nading ah maw, lai ong sim phot ning maw. Tak ciangin ah hih a nungah i video en ni cih ken hih pan gen nuam ngei. Masa in ah lai sim phot ni. Hih lai pen Pidawta khuami khat i at hi in ah sau bel sau sim pian in ah ong sim deuhdeuh ning maw. Nakzang khuamite aw, no thuak bangin ko khua Pidawta in na thuak khin ung. Ka khua uh hong kihaltumsak zawh kum khat cing dek ta hi. Kong dahpih mahmah hi ci. Tak ciangin ah hun nunung hi ta hi. Gam khat le gam khat kido in zinlingin minam khat le khat kido ta hi. Topa Jesu genkholhnate tangtungtung ta hi. Tua hong piangte nidang pek panin i upmawh teng mah tun a kithuak toto ta ahi hi. SAC do paulam in thau kitawi in gal kido a, tua kawm mah in minam khat thahat zawk nading tup le sawm a nei sim, a gel sim mah na om in, ko khua in ka thuak dikdek khin uh hi. Ko khua in nisim nasep sumbawlna teng a kisep theih loh teh namdangte khuadangte in na sem thei veve uh hi. Tua in ko khua supna lianpi hi pah hi. Khuabup in gal kitai a tuni tan ka ciah kik thei nai kei uh hi. Tua mah bangin CNF in amau kiang amau kianga SAC omna Thantlang do lo, la zo nai lo, Hakha khuapi zong do lopi in SAC do paulam in amau mun ahi lo, hi zaw, amau mun ahi lo, Zogam ah hong kuan in Zomite hong do hi cih i tel sinsen ahi hi. CNF te galte i mun i mual ah a sam zong kuamah dang hi lo hi hang. Zomite hong thahlupsak mi tampi om ta hi. Sial hong kaplupsak, innkhawi, ganhing, ak le vokte a kipan tampi hong suhsak uh hi. Numeite hong buansak nangawn zong tampi om khin hi. Tua dante lah kitheihmawh bawl kei ni. Tua dante lah, hai. Tua dante lah kitheihmawh bawl kei ni. Hih pen i video nungah maw, hih i video ma i bawl pen, i video tawpna penpen ci ni nah, ZPCC tena hong laisuahna pana a Kawl lai at lak vuah a pa maw, hihte khong maw, CNF te i gamtatna ina a man maw man lo maw cih pen ei lei khentat di ci ni maw. Ina hong simzom ding ei. SAC paulam in Zomi galkapte hong kido ahih lam phawk ni ci maw. Zogam hong luah theih nadingin sum tampi bang a na kidong liang uh ahih lam phawk ni. Media tawh nasem uh in zuau bekbek tawh hong bum den, hong khem den ahih lam phawk phapha ni. CNF te na sap man un na khua uh ah daihna om tuan lo ding hi. Galte in nuntak nuam in hong nungtasak tuan lo ding hi a ci nuam hi. Hong nungtasak tuan lo ding hi. SAC gamtat hoih lo in, gamtat hoih lo i theih leh tua banga a gamta CNF te zong a gamtat hoih lo lam zong i theihsa hi napi, bang hangin i gamah om omsak lai ding i hi hiam? Amau kiangah bang hangin to va kai lai zang ding i hi hiam? CNF Zogam ah hong om lai teng Zogam nuam ngei lo ding hi cih phawk kawm tek ni ci-in ah, hih dan in a lai hong ten maw. Ina Pidawta khuami hi na, tak ciangin a Pidawta khuami khat mah ina, ken zong ka theih maw, Pidawta khuami khat mah ina Facebook sungah ka lawmte khat hi na, a share na ah lai tampi tak hong at hi. Lai original post pen aman ama Facebook ah share ina, aman zong lai at thuah ci ni. Tua hong sim vet ning maw. Ei nasep khawng tawh kisai lo hi kei leh khatvei interview ah gen gai ek ding ka hiam cih lah a bei ding kihal ding teng lah bei khin cih teng tawh kuakua tawh kigal loh ding hi mai cih hi kei leh ci-in ah. Ka khua kihal ma deuh a, ka khua uh kihal ma deuh a thautawi pawlkhat in, ka khua a cih pen Pidawta maw, Pidawta hi na, thautawi pawlkhat in galkapte hong lut ta in taivo ci hong lau phawn in Pidawta lutsukna lei lam pan thau mawk lot tua leh galkapte hong lut ta cih thuleng sawn tawh ci maw, thuleng sawn. Kitai henhan khuasungah buh antangte nawn ding a, a zan a zan a ka lut sim kik vua leh galkapte na lut nai peuhmah lo ci maw. SAC te na lut nai lo. Thautawiten inn na luh, thautawiten inn na luh ci maw. Tua thautawite pen kua hi diam cih pen kithei lo maw, a genna a min gen lo. Pidawta hausa luite inn gei a tawn a cih vansaite inn bang a lutsuk ziahziah uh ka mit tawh ka muh sitset ci maw. Thautawi KKG Mangpi tua zah ci mai ni. Thautawi KKG Mangpi ci maw. A zom gen nawn lo ina, tak ciangin ah lai a suk thuah ina, galkapte hong lut ma deuh inn kihal ma le inn kihal khit galkapte ciah ciang van a cian laiteng thautawiten la phot. Galkapte hong lut ma deuh inn kihal ma le inn kihal khit maw. Galkapte ciah ciang van a cian laiteng thautawiten la phot. Thautawiten ci maw, thautawi dang galkapte zong hi lo, SAC te zong hi lo maw. Tuate khuasung mi guta nengneng teng tua khitteh van nei inn nei lo neiten galkapte deih loh khuasung thautawite deih nawn loh, gutate deih nawn loh, a cian laiteng, deih nawn loh maw, a cian laiteng inntekten ngah pan cih dan. Thautawite deih nawn loh, gutate deih nawn loh, khuasung thautawite deih nawn loh pen, deih nawn loh cih ciangin ah amau i a guk khit dekdek, a deih teng uh a lak khit dikdek ciang maw, inntekten a cian laiteng ngah zo pan ci-in ah gen nuam hi. Tua zah ci mai ni, tawlanyi zong mudah ing, mi a tawh kibang kei deuh, a ut ut in, a ut ut in, a ut ut in zo mengmeng hen. Kuakua kumpi Pasian in a piak nopnop pe pia hen, ka lung a kim ding hi ci-in ah galkapte lut ma in ah thautawite cih khawng pen a tong a nong zang ei ve maw, hih lai ah na hi-in ah ei le ei na ngaihsun ni-in ah hih lai ah KKG Mangpi cih khawngin bel atna nei maw. Hi-in ah Pidawtate zong pen ong phul kikkik maw, Pidawta khuabup pen ong bangci dia ong kihal cip, ong vut le vai ong suak, tua mah banga Nakzang tawh vut le vai ong suak ahih cianga Pidawta khuami pawlkhat in pen a mit vua a muh tetti pawlkhat lai pana ong suak uh hi-in ah tun hiah i Pu Suan Kim i thugenna hiah a lai ki-at pen April ni 2, 2025 ni-in CNA te in Tungzang khua, khualu khuataw pan hal ziahziah uh, himahleh khua hal tum zo loin Nakzang lamah gal huh in tai phei uh hi ci-in ah, hih pen bel man maw man lo maw bel thei lo. Ahi hangin ah Tungzang Times panin ah nunga i video bawlsa mah mate, i video luite na en kik lau cin kithei ding. Tungzang Times panin ah amau ong ten ngiat, Facebook page pana maw, Tungzang Times panin ah ong ten ngiat lai pen sim khin hi hang. Tua pen na en kik un, hih panin ah ong sim kik nawn lo ding maw, i video luite na en kik lau cin. Tungzang a meikang a video tawh hi-in ah, ahi hang a video bel ken ong lak lo, a laiteng sim ziau in ah tun hiah Pu Suan Kim i thugenna deihtakin ah kician takin ah ngaikhawm ni le. Tuni gen dinga zong bel ka gen nop luatte hi lo maw. Ahi hanga Mangkam English ah necessity evil. A poimawh pen, a poimawh hi mai, a poimawh pen sia maw, evil. Sia hi. Ci a kigen pen tuni lian hi-in ah gen dinga lah nam sung tun vaisa mahmah. A diaka Zomi Zotate sung vaisa mahmah. Gen loh dinga lah poimawh lo mahmah. Bang hiam cihleh Mualkawi, Nakzang, Tuikhiang, Tonzang, Tungzang, hih khempeuh pen Zosuan Zota, Zomite tenna. Hih khempeuh pen Lairam hi lo. Hih a diaka CNF pen in ah Lairam a cihna uh ah amau zong a ginat lohna uh tawh, a hangsan lohna hang uh tawh zong a teng ngam nawn lo uh. Lairam a cihna teng uh. SAC kap ding ci le lah a inn a lo uh a siat ding lau, Khalkha a zan ding lau, kap ngam lo ahih cianga Khalkha lah om ngam lo uh. Thantlang ah lah kap zan ngam nawn lo uh. Zong kap zo kha mai thei. Tua cianga CNF i cihte Lairam ah om ngam nawn lo uh. Bang hang hiam cihleh khanglam pen CB le AA khut sungah om mang ta. Tua hanga lawmte pen gal lel ong suak. Ahi hanga ei ong simmawh to sese ve. Tua pen a poi penpen. In CNF te ong simmawh dan le CNF te ong nopneh dan, CNF te ong lau loh dan, ong khem zawh dan le ong khem nop lai dan. Hih pen i lungngaih ding kisam. Khat i ngaihsut det ding pen Mualkawi ahi a, Tuikhiang ahi zong, Nakzang ahi zong, Zampi ahi zong, Tuithang ahi zong, Tonzang ahi zong, Tungzang ahi zong, hih khua khempeuh Laiholh kampau a om leh aana tawh ong pai cihna hi ve. Tunai bang Nakzang khua kihal. Tungzang khua kihal siang lo deuh. Tungzang khua a kihal siang nading tawmin sam. A khualu kuang, a khuataw kuang. Tungzang khuahal kuate. Nakzang gal huh ding pai nuam a, pai phei thei vat lo a, a hehsuak a thaulawnte, CNF te ve. Hih pen i Zogam hi ve aw. Hih pen Zomi kamphen kul loten tuallenna hi ve aw. Kamphen a kul vet lo eite om nading hi ve aw. A tua i om nading munah Norway a khampekte khong, eima om nading munah ei kilem loh huhau a CNF teng om inah, tua pen ei kitawngtawng nuam lai. Tuni bang Sia Khampek a kicipa khat hi. Indiana siapa khat i lai-atna comment mu kai ve. Mipil pipi inah kilem loh nading bekbek a zongzong tawh kibang. A zong lua bel hi tuan lo. Ahi hangah a zon khitsa teng uh behlap nuam e. Hih pen Tawlanzi a cih pen nam khat. Tua cianga tribal supremacy cih pen nam khat. Hihte gel i telkhop kei leh hih Kawlgam piahtana, namneu piahtana kitel lo ding e. Tawlanzi sungah a khuenzi a la siam pen CNF, Lianmung Sakhongte, Suikharte, Zingcungte, a khuenzi la siam mah, man mah. Tua khuenzi lak siam huhau in amau cih cia ei ta ding cihna hi tuan lo. Amau sung nangin a kipawlpih tun ICNCC sung bek a zong amau cihcih miten a man nawn lo ci amau pusuak e, nuak tai e. Pusuak. No lo hang ko na sem zo ding cia pusuak e. Tua pusuak pen tel khin sinsen e, i kuama tekin i telsa, a kuama tekin i tel, i thuaksa i ve. Tua i kizawh khit leh. Tua cianga Falam in zong CC deih tuan lo e. Mara in zong deih dek suai lo, Kanpalet in deih dek suai lo. Tua cianga Mara, Kanpalet, Falam a deih lo cianga amau zong bang tawh nang. Khat veivei amau kiang a nan hun om, a nan zawh lo ciang AA tawh nan khop hun om. Tua cianga CNF te gal lele a taktak amau Lairam ah. Ahi zonga koitaka gal hong zo lai zang. Zomite nui u tawlanzi le minam itna khen siam lote. Nui u tawlanzi kikala Halkha supremacy, Laiholh supremacy, a hanciamte i ngaihsutna a sang nuam lo, a mu nuam lo, a mu lo kineihte Zomi pil kisa hon khatte i haina hanga Zogam pen hizah kithuak. Ka gen det, Zoland le ZRA tawlanzi ah dingkhawm lo na hih bek uh leh namvai bek a dingkhawm ve ua. Hih pen namvai hi ta e. Tua pen ZRA themcik hating kithawi leh a Zoland te peuh heh kik. US a Zoland supporter teng bang a Facebook te uh a laiten te uh en mah ve ua. Ei pen i mun i muala a kisim kei lo bek hi na, online a kisim ziahziah. Divided, defeated. I kikhen level hong kinuai ding hi mai. Tun hong kinuai khin lua. Kikhen khin lo mahmah ciang kinuai khin lua e. Tunai-a CNF te khawng i nan keina munte, Mualkawi, Tuikhiang ahi zong, Thalmual ahi zong, Zampi ahi zong, koima peuh Laiholhte mun ding hi limlim lo. A kipat limlim pan hi teng lut nading mun hi lo. Tua hong lutna uh a hang bang Zomite kipilsak thei luan hai mahmah lai na hang hi zaw. lim pen, nih pen, khat ci teitei hi hang hi lel. CNF pen khat bek hi napi in amau nui u tawlan zia a dianten hanga Laiholh supremacy, Laiholhte, Laiholh kampaute lian ding tua ut hi ziau. Tua bek a hanciam uh e. Tua ciah tua pen midangte pumnuai thei lo e, gentehna tun Laileipi cih khawngah, Matupi cih khawngah a kido lai vua. Marate khawng tawh kikap lai vua. SAC lamah amau pang. Tua bangin do den kei le amau miatna nge lo ding e. Zumhuai lo ding e. Tua ciah tua lamah pen gal lel sang tai tawh ei lamah hong nuai cianga, ei pen Zoland ahi zonga, ZRA zong kilem lo khin lel ih cianga, a ZRA langpanga Zolandte diang ngeingai hi ta mawk ahih cianga, amau dinga a pandan uh nuam lo ta e. Tua hanga Tedim, Tonzang, Zogam i cihna kamphen kul lohte gam tengah, i mun i mual tengah CNF te hong tualbial a bang hang? A CNF te mai en nuam leh a laukhol kitam ahih man ahi ve. Ute naute, ngaihsut huai maw? Tedim kihalna pen bang hang kihal? CNF Zogam ah paiteh Tedim zong la ding hi ung cih dinmun hi in, Zoland in no la kei un, ko la ding hi ung cih tawh a kap ahi ve. Tedim kapin tuate bang lo teng tawh Myanmar ah Zomi sungah mihau zaw deuh le Khalkha lamah a tu ulian zaw deuh, a pawlpawlte inn lote bang a mal a mal a kihal ahi ve. Tua pen bang? A patna bel Zomite kilem lohna pan hong pai hi ve. Khatna, Zomite hoihtakin ah luangkhawm hi leng CNF te i gam ah hong tung lo limlem ding. Hong tung khin ahih ciangah tun hong tun ciang ko Tedim la ding cihteh a Zoland in zong la zo tuan lo napi in a kap lo phamawh in kap. Tua pan a tawpna ah Khalkha khawngah a tu uliante le meltheih bawng u le naute, mihaute, mipilte, inn le lote a mal a kihal. Tua pen a sakhi tui nekin en ding ci leng Zomite kilem lohna pan hong pai ve. CNF ten Zogam hong tuancil lo hileh Tedim bung le banga Zoland te kiging lo, zo ngei lo pi a va kap lo ding e. Tua zo ngei lo pi a kap pen CNF te Zoland in le ahi zong, ZRA in zong ka mun uh ci ngam siang zo lo. Ci khawm hi leute baih lo ding pen ci khawm nuam lo. Kitawng nuam zaw, online kitawng nuam zaw, tua hang a zaw, Tedim kihal. Mihau teng inn teng, Myanmar kim teng, naisen kim teng, a mal a mal a kihal ta ngial hi ven. Tua pen bang hang? A patna pressure bel CNF te gam a om, amau lak sawm. Tua ciah zo lo ding pipi va kap pong. Tua hang hi khin pah lo. A hang zaw taktak pen ei kilem lo. Tua ciah i kilem lo ciah amau i gam ah ei phal kul lo a amau hong tuanto. Ei phal lo a amau hong pai teitei. A kilem hi leng thau tawi teng na thau zang ngatna uh kibang hileh CNF te nang phal loh piak khat zong pai ngam lo ding. Laukai khawngah ai kei leh Laukai kim a in mahna. En hih MNDAA te mun khawngah ai kei leh hua, Shanpi pen a gam limin zong leng kai lel in cin lot ngah lo i ciangin ah Ta'angte mun ci pak ni, Ta'angte kawmah Kachinte zong om. Tua teng tawh i lem theih lai cia a mun le mual amau zong khemphut. Ta'ang in zong thuak zo tuan lo cia hawlkhia e. A pangbet tawh, a kilai tawh, a bang tawh na vek ua na tel luat uh. I mun tek ei ditah tek ei mun tek om e. Zoland le ZRA ten ki-ui le keel bang hi kei leuteh. Na mun na mual vua CNF te no phal lo ang pai thei vet lo ding. Tua na kilem lo uh bulphu ah hong pai toh ciang a Zoland in lah ko nong kap kei vua leh kap lo ding cih ciang bek hi lel ngel in ah, na mun na mual vua tawnto kei. Mei bang hiam khat bang kei. Bangmah cih ngam lo, bangmah pau ngam lo. Tedim ka la ding uh cih ciang a kiging lo pipi Tedim kap. Tedim honpi khat kihal. Pi Dawta zong Zomite kuallelhna bangzah ta kilang. Tahan pan hua Singgial kikal kuamah, Zang Singgial kikal kuamah Lusei Hualngote tenna mun tampi om. Amaute siuseu tenna, amau kia bek tenna khuate kihal lo bilbel in ah, tu lo Ngawnte tenna, Thadote tenna, Zomite tenna, ei teng i tenna teng pen kihal se ve. Tua pen bang hang? CNF huzap kinang zo lo, a pat pan kinang lo ahih ciangah tua hang e. Pi Dawta kihal pen a tawpna Pi Dawta nangin a gam uh a mun uh a ciah kik ding kiphal lo zah dong e. Thuneihna koi pan om? Zingcung Suikhar te kiang a om mawk e. A KKG cih khawng zong a sungah Zomite tampi tak om e. Ahi hangah i kilamdan khial e, lam thei lo e en. Za hang mate, den kong laisimna sungah KKG, KKG Mangpi cinah lai kigelh om. Tua pen Thautawite cinah, tua sungah pen Zomite tampi tak om ci maw. Inah tua dan khawng zong a tuamtuam maw, KKG, Pi Dawta, khuahal, a hal min a puak, a puasak hi lo hang inah, denai laisimna sungah a pa maw. Themkhat hong gen kik pak hi ngei, kizom to ahih ciangah maw. Politic foundation, political foundation pen man lo khin ta ahih ciangah kilam thei kha lo inah, CNF zong lam gawp mang ahih ciangah tua ei tua tung tu buai e. Pi Dawta, Khalkhate le Lusei Hualngote ten lohna teng ahi ve kihal teng. Tua teng kihal ngiatngiat. Tua teng kihal ngiatngiat. Tua pen kithuak khin dikdek ahi ve, inn 800 bang pan inn 1000 bang pha bek lo dia Pi Dawta i cih pen. A nat dan. Tua pen Zomite nainganzi theih loh hi zen ahi ve. I siate na nainganzi thei lo inah, CNF te lau lua inah, zui nuam kei e, honpi khat in. CNF te zui ding kiging kei e. Tua huhau a Pi Dawta kuang ahi ve taktak a. Tua bang lian mah Tedim, dena i gensa, lawmten, CNF ten la nung a cih pana gal gingta le gingta kei le va sim. Makai Zomi mipil zadohte, mihau zadohte innteng kimalhal. Fan tampi ngah kici dep lai online ah. Tungzang kihal dektak tawmin sam. A khuakim teng, a khualu khuataw kang kei. Nakzang, Mualkawi ah gal kido. CNF le ZRA kido Mualkawi ah. A limlim a Mualkawi cih zong pen Lairam hi lo limlim. Amau tawh a kisai a kisai lo e. CNF te tawh kisai lo e. Tua pen Mualkawi ah CNF te om. ZRA tawh kikap. A huh ding teng kuan phei theih cianga, tui Tungzang khua hal khit ciang vuang kuan phei. Mualkawi ang lapto lo ciang Nakzang ah. Nakzang ah kinuai. Nakzang ah kinuai in tua ciang Nakzang pen ah ong nan zawh nawn lo ciang Nakzang kuang ahi ve. A zenzen in Nakzang pan ZRA ten lel hi henla, Nakzang pan ciah kik leh Nakzang kuang lo ding. Nakzang pan a nan zawh lo ci, CNF ten ong nan zawh lo ci a kuang pan ahi ve. Tua hi ciah tua pen idea tampi thuat, khuahal ngeite kuate i tel ding kisam. Tungzang hal sawmte kuate i tel ding kisam. Tedim kihal nadinga vaihawmte i tel ding kisam. Pidawt a kuan mang nading Pinkhong lite khawng a koi tengteng ahi a kangteng, Kawlzang kuam a kangte a kihal theih nading lampi a zong, Lusei le Hualngo lo, Khalkha lo teng i tenna teng a kihal theih nading lampi a zong zong kua? Tua tel leng nak zang zong idea pen kipauh thei lo ding. Namneu sung ei le ei sung kitawngsak nuam kua? ZBA a paikhiat theih nading a tawsawn kua? Hih dong pekah i et ding kisam. Tua i muh theih loh laisiah bel siate i cih hang, online tun siate hon khat ka zuihzuih om e. A laitente uh maw, nam mudah tawh kibang liang uh hi ta hi ve. Zogamah CNF pen Zo ZRA a nan pen a ZRA bang a khial tawh kibangsak kei ve. Zomi teng sungah maw, a hai dan uh, sia a cih pang zawpi bek e, a hai dan uh. Bang tawh kibang ding hiam cih tua siate in inn khat nei cio. A inn sungah migilote nih va pai inah, tua ciangah aman tua migilote a inn sung pana thau tawh kap leh kua khial ahi a? Inn sunga kappa a man e, inn sunga thau tawh paite a khial e. Tua ciangah tua siate zi nei ding ci leng, a zi buan dinga mi tem tawh hiam tawh inn pua pan lut tum, inn buluh, aman a thau la-in kap. Tua pen amah khial ding maw, a zi buan ding hi mawk hi ven. A inn sung amah inn e. Tua ci Zogam pen CNF te a hi lo limlim. Tua ci CNF te i gam pan i nial pen, i sawnkhiat pen, Zoland in a kap loh pen amau khial hi zaw hi ve. Thautawi dangten CNF te a kap loh pen a khial, a kap lote a khial e. Tua inah minam vai-ah i khanlawh kul ngeingei. I khanlawh kei a le bel i thuak lai zek ding zong kul kha thei. I khanlawh kul e. Hih pen no tawlanzi, tawlanzi cici pong bawk. Hih pen tawlanzi bei khin. Tawlanzi hi lo tua pen tribal supremacy. CNF ten a nuai a teng a nuai zan nuam. Tua nga Falamte, Peter Thang a te khawngin bang a gengen uh. CNF te a mun a mual vua om ngam nawn lo ahih cianga tuna buaina uh, a buaina phual uh pen Zogam hi, bang e te pau tem gam hi a cihcih pen tua beek a tel lote. Tua ci tua CNF te Zogam ah hong ki inn tu inn sungah kilehleh kilehleh ina thautawi pongmong in nang ngam lote pen zangkhai lo hi lele a taktak a. I inn sungah galte kileh in an teng nen a duh lo teng a belte susia ina Naksang kua lian in hal cih pen a tihciah tel keng. Ahi zong Mualkawi gal huh ding hong kuantote Mualkawi a lap lo Nakzang ah, Nakzang pan nang zo lo ciang vua Nakzang kang. Tedim a Sia Thangpite bawngte zong, Zomi mipilte honkhatte inn le lote a malak kihalte zong kitel lua e. Sanggampa Cin Sian Sum galtai dinga kithawi. Sum le pai buaina tawh zong, amau mimal buaina tawh zong galtai dinga kithawi. Vua a khut hek maw kiciak maw, Saizang a kibu. Tuate a tai nading pen lemsa pha lo in ngaihsun diatduat teng tawh a inn ah va ciah, a zi a ta tawh kimu. A inn giak ngam lo in a sanggamnu kiang giak in a khut a heksa e. Va lut in ah Palempo a taikhia nangin zong va delh lai. Hih pen kua? Galtai nuamte taisak ding e. Va vua sese, cycle accident khawng kici hi lo hiam a te. A theite na gen ciang cycle accident na hi tuak lo maw kai ve. Lawmpa pen amah bel mimal khat haksatna le a sungah zong haksatna en thei lo. Ei tawh zong kisai kim lo. Om kha ding. Ahi zong amah pen galtai nuam ahih leh galtaisak lel ding e. Va thah tektek kul lopi. Tua ahih man ute naute, Zomite Moses Kim Tuang, Zogam Charter tawi khat pen va that in va hal hahtang. CNF te in ei lamte hong nuai dan, CNF te in ei lamte hong simmawh bawl dan, i lungngaih ding kisam. Amau pressure tawh ei sungah buaisak den kei cih pen ngaihsut ding kisam mate, tuni tua zah gen pak ni maw. I video pen hih ciang hi na, i laisimna tawh zong hong kizawi tawnto lel ci ni maw. Ya, i Pu Suan Kim gen pen ina en koici muh, koici ngaihsut mate. Hong genna tungtawn ina man gai siset inteh, man gai siset vak cih bel om thei lo maw. Ahi hang ina ngaihsun ina khinkha ina ei muh dan tek comment pan ina hong a suk leu cin cin hih pan gen nuam ngei leh i video zong sau mahmah tai man ina hih pan ina khawl phot ni na, mailam hun ah video hoih nono tawh kimu to lai ni. Lungdam ei.